Atsɛɔ mi Asafoatsɛ Abashini J. Nyɔnɔ, Kotɛmaŋ Asafoatsɛ. Kɛ akɛɛ Kotɛmaŋ, North Kaneshie, Fadama, part of Bubuashie, jɛmɛ ji Kotɛmaŋ. Nɔ ni yaa nɔ ji biɛ Nikolai, ni ji Nikolai Asɛrɛ Junction biɛ. Amɛnibii yɔɔ biɛ, no kɛ wɔshwa nii wɔbaa biɛ. Because biɛ nɛɛ ji wɔ agbaduku lɛ naa. No kɛ wɔshwa nii every year wɔbaa biɛ, no wɔkɛba biɛ nɛɛ. Kusum ni yaa nɔ mli, jeee fɛɛ abaanyɛ awie. Shi bianɛ image lɛ etee inside lɛ, no amɛbi jɔɔmɔ kɛ wala eha emaŋbii lɛ. Be mli ni wɔye afi lɛ, mɛni ji shɛɛ wiemɔ ni oyɔɔ kɛha Gamɛi fɛɛ? Shɛɛ wiemɔ wɔyɔɔ kɛha Gamɛi fɛɛ ji, Gamɛi wɔsumɔɔ ekome fɛɛ. Ekome fɛɛ pɛ wɔtaoɔ, because wɔyi faa, no wɔsumɔɔɔ yi tii, tii, tii. Wɔnɔ fɛɛ nɔ ekome fɛɛ. Bianɛ wɔyɔɔ biɛ wɔnyiɛ Asɛrɛ Maŋtsɛ, ni ji the paramount chief of Asɛrɛ, ni ji Nii Nikolai Amashi, ni ji etɛ nɔ, lɛ ji Asɛrɛ Maŋtsɛ. Lɛ sɛɛ wɔnyiɛ wɔkɛba biɛ. Oo, miiŋa Kotɛmaŋ bii fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ Kotɛmaŋ shikpɔŋ nɔ, wɔŋa amɛ fɛɛ, wɔkɛɛ wɔha amɛ afi oo afi, kɛ Gamɛi fɛɛ, wɔha mɔ fɛɛ mɔ afi oo afi.